Patturu turu nuo bojoror hinamodi ecche tin dinor oye. Ei hinamodi tin dino madat amar hinamodi jatto ja jidu age, ta sidu hinamodi gom ago bilinei aja raginei bekkunore siddigol hojpana baledi janangor. Uggo Changma gandoi ejongotte olode amar hinamodi hi hoi Changma jador sin porichoy, je ganune hinamodi amar oitijjo dhori raiye, oitijjo bohon gore. Ganun ami romantic mone gorleyo, kintu romantic hinamodi bhabile siyan hinamodi noi, orthat hoda hotte amar jador sin porichoy, sei ganune amare hinamodi oitijjoani dhori rageye. Icche hinamodi ek somoy hi hoi ama Changmaun sada side elak, sorol monor hinamodi odhikari elak, mono ugure jekke jum hedak, jum hedong, jekke dan paibo, mono gorot udinei amar monor duk tuk hinamodi hissu hinamodi jekke hinamodi iye nei gurinei ami hinamodi ei je ei hi hoi sei ganun hinamodi gedong. Sei ganune amar hinamode jador, hinamode hi hoi, Chakmar hinamode itihas bohon gojje, ebong icche jara gei agon gadon, tarareyo hinamode antorik hojpana janangor, Chakma gador sin tara hi hoi bohon no gotton, obossoi hinamode tara Chakma jador hinamode hi hoi, sinani dhuri rageyon bilinei asa ragem, tarareyo hinamode hi hoi, hojpana hinamode baledi hinamode mui janangor. Icche sale hinamode Priyo Rekha Manik Chan uggo hinamode gan geyonde, hinamode se ganno hinamode ama idu hinamode suna jok, ejo sale se ganno ami suni. Bap-mai more dagon porane. Sorasori suge jeye poche je moranye. Aoj bore bap-mai.